Good morning, guys. It's day 8 of our Myeonson loop. I mean, our Myeonson loop is over already. We've reached Golden Triangle. We're in Chiang Mai now. What have I think so bad? Right now we are having our breakfast. It's 7:15 now. Me, Bernard, and Preston having breakfast at this Hill cafe just behind our hotel. And check this triangle out. We didn't know it was a bike cafe, so yeah, we just dropped by because it was the nearest cafe for breakfast. Yeah. We are planning to move off 7:30. Check out Chiang Mai's blue and white temple here. Yeah, and then we'll head off. Today we are starting our trip back home, so our first rest stop will be at Nakhon Sawan. We'll be resting there for one night. So yeah, today will be the start of our journey back home. So along the way we stopping checking out Nakhon Sawan. I think we might go to Koh Samui along the way also, not too sure. See how it goes. Yeah. Stay tuned, guys.ท่ามกลางงานเลี้ยงที่มีผู้คนมากมายน่าเสียดายที่ในวันนี้ไม่มีเธอเลยยังคงจำได้ดีถึงรอยยิ้มนั้นของเธอที่ฉันไม่อาจจะเจอมันอีกแล้วเป่าเทียนอธิษฐานให้เธอกลับมาบอกลากันบ้างสักคำแม้เธอไม่จำแต่ฉันก็ยังไม่ลืมว่าในวันนี้วันเกิดใครวันเกิดเราใช่ไหมที่เธอนั้นลืมไม่อาจจะฝืนเป่าเทียนทั้งน้ำตาวันเกิดปีนี้ที่ควรมีเธอนั่งตรงนั้นแต่กลับกันที่นั่งตรงนั้นไม่มีเธอวันเกิดปีนี้ภาพที่ฉันควรได้เจอคือในวันเกิดฉันเราเป่าเทียนด้วยกันไม่ใช่เหรอเธอจากไปก็ไม่รู้อะไรที่เป็นเหตุให้ฉันและเธอจากกันโดยไม่ร่ำลาเป่าเทียนอธิษฐานให้เธอกลับมาบอกลา We've just reached the white temple. I don't know what's the name, I forgot. But yep, we're just here. We parked the bikes at the shade over there. Maybe this is the toilet. There's also drinking water that we can get. Okay, now let's explore the white temple. Wait, let me wait for Prasan first.
ได้แค่ฝันว่าฉันจะอยู่ข้างๆเธอแต่ในปีนี้ภาพที่ฉันนั้นได้เจอคือในวันเกิดฉันเธออยู่กับเขาวันเกิดปีนี้ที่ควรมีเธอนั่งตรงนั้นแต่กลับกันที่นั่งตรงนั้นไม่มีเธอวันเกิดปีนี้ภาพที่ฉันควรมีเธอคือในวันเกิดฉันเราเป่าเทียนด้วยกันไม่ใช่เหรอคือในวันเกิดฉันเราต้องเป่าเทียนด้วยกันไม่ใช่เหรอ So we just reached our second pit stop, PTT. We're gonna refuel. Time is 1:14, so we might be getting a quick lunch as well, or just a quick bite. I think there are 2 more PTT stops to go. The second one is probably Nakhon Sawan. It's either the second one or the third one. Yeah. So another few more hours of riding to reach Nakhon Sawan. I'm tired already. My ass is starting to hurt from a lot of riding and sitting down. Yeah. We wait for the rest to come. Billy, Jim, and Vincent have yet to arrive. So yeah, I'm gonna head into the 7-Eleven because it's fucking hot right now. So, okay, catch y'all later. Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนะการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร Time now is 4:10. We are at the second last stop. We have one more final stop, which is the PTT at Nakhon Sawan. Very tired now. It was very hot, but now the clouds have covered the sun, so there's not much sunlight, but it's still quite hot. Probably get a cold drink from the 7-Eleven here, maybe a small bite, but I'm not that hungry. And head to the toilet. Yep, that's about it. Yeah, I'll see you all at the next stop. Too tired. See you all guys. I got 3 moving pieces from this store just beside the 7-Eleven. It's 6 baht. It's not even warm. Okay, it's room temperature so. But it's not as tender as I would expect moving to be. I'm probably gonna get a drink to wash this down. แอบมองเธออยู่เป็นประจำเฝ้ามองเธอในทุกวันอยากจะเก็บเอาเธอไปฝันเป็นไปได้ไหมที่ให้เธอนั้นมากอดตอนนอนแล้วเธอจะรู้ว่าฉันเป็นนักร้องโรงเรียนนั้นมันมีเจ้าชู้ถ้าเธอไม่เชื่อใจกันก็มาลองดูก็ได้มันก็คงจะดีถ้ามีเธอเฝ้าในที่โชว์เพียงแค่เธอยิ้มมารับตัวของฉันนั้นก็ too slow. What's the time, man? Time 6:11. We are at the final PTT at Nakhon Sawan. I'm very tired. Ben was super tired. He said he was sleepy already. He ran, so he shot up ahead. Yeah, he overtook Jim, our lead rider. What do you mean by so slow? You were going quite fast already. Minimum need to be 200. Minimum. I'm gonna get just a Coke Zero at the 7-Eleven because we'll probably be getting dinner later. Knackered, very tired.
Yep, I think after this will be just dinner and then that'll be the end of the vlog. As this Vitagen coffee. It's kombucha. Kombucha? Kombucha. Yes. Vitagen by kombucha flavor. Yes, it's amazing. Hey. Like the fun screen just in the back. You guys catch y'all later for dinner. See y'all. Catch you later, supper. Okay, so I got just ice and then I had already a Coke Zero bottle, so I just poured the Coke Zero in. And I got this M&M chocolate. Yeah, that's about it. Now we need to book our comms before we head into the city of Nakhon Sawan and check into a hotel, freshen up and then head out for dinner. So yeah, that's the plan. Yep, see y'all later. แค่มองกันได้ you know ดีแต่ you know ได้โปรดเธออย่าเพิ่งพูดไปไอ้บ่ได้คิดจูตะละลาอย่าให้น้องลองอู้กับไอ้ก่อนบ่ได้กะขอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีเท่าไรฉันไม่ขออะไร baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวจะไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกัน We did a booking at booking.com for PAV Hotel. Now I'm going to settle the booking. Yeah, catch you later. You guys, it's 8:20. We're gonna get KFC for dinner. I'm gonna end the vlog for today here. Interesting, this mall has Swenson's. It's quite old. There's Mr. Donut. Yeah, but looks like the work-life balance here is very good because everyone, most of it is closing already, as you can see. There's barely any donuts left there too. So yeah, the work-life balance in Thailand is good. Okay, I'll end the vlog here, guys. See you all in the next vlog. Bye bye. Bye. การได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานและเธอมันคงไม่เป็นอะไรแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะถ้าเธอนั้นลองมาคบกับฉันมันคงจะดีนะเธอยังคงเป็นกำลังใจในวันที่เหนื่อยล้าเพราะเธอนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันนั้นตามหาเวลาที่เธอไม่มาเรียนฉันก็นั่งเหงารู้สึกว่าเหมือนกับโลกทั้งใบมันช่างเหี่ยวเฉาโปรดช่วยเห็นใจฉันไม่อยากนั่งเศร้า no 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 ก็เธอน่ะ beautiful beautiful beautiful